Fammi fare poche spese, ah. Lello, io vai, esco un attimo. Dammi chiara, se mi raccomando, ha già qualcosa. Accatta qualcosa di buono, che sono tre giorni che sto mangiando solo molliche di pane. Buon vecchio, sigarette e ti non te l'ho già accattato. Ma c'è fornuto, che l'orricchione di marito ti sa fottuto tutte le sigarette. Mo paga un attimo, buon vecchio. Dammi chiara. Scivola, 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 scivola. Chi è, ne? Chi è? Chi è? Chi è, ne? Ma chi è? Dai, pigliamo, pigliamo insieme, pigliamo insieme, pigliamo insieme. Mario, Mario! Ah, Lello, sei tu? Ma ma pensavo chi era? Ci dico a Carolina No, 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 Lello, non ci dici niente a Carolina, Lello, via. e dammi 5 euro. 5 pure 5 E che, che fa con 5 Fatti i cazzi tu. Va buono, va buono. Ti porto la roba, moriste, eh? State zitto, però, eh. Guarda, spacci me, cavolo, che faccio? Una cosa incredibile. Chi è, Dai, ne? ma cosa si dice, ne? Carolina, se mi dai 5 euro ti dico una bella cosa. 5 euro. Che fa con 5 euro? Carolina, c'è scicato io. Sono due settimane che non ci porto a mangiare pochi sementi. Ti cazzo, capito? Ti, ti, che, che mi è rimasto? Poi da roba pure, ti. Mi ha riuscito a riuscire, ma preso. Carolina, marito e figlio ti hanno rubato tutti i soldi. Ma tu stai dicendo? Te giuro. Io mi so che bevo. Ma non ci può merda! Tengo proprio la cazzina. E per chi non mi sa, sono Lello Pappagallo. E sotto tengo i balli. It's the one and only D-O Double G. Da-da-da-da-da.